Прыгожыя заўсёды маладыя і такія шчаслівыя. Ганаровыя госці свята — маці, якія паспяхова спраўляюцца і са стварэннем сямейнага дабрабыту, і з прафесійнымі абавязкамі на працы. У іх адрас толькі самыя цёплыя і кранальныя словы віншаванняў. В наше время, конечно, важно быть активными, успевать абсолютно везде, и на работе, и в семье. А в семье для меня главное, конечно, создать условия, чтобы моим детям было хорошо и легко идти по жизни. Прививать вот активность, такую же, как у меня, показывать на своем личном примере. Адначасова ў холе гарадскога цэнтра культуры была разгорнута выстава пераможцаў абласнога конкурсу арт-эстафеты «Слова першае ў жыцці». Праект накіраваны на ўмацаванне інстытута мацярынства і павышэнне статусу жанчыны-маці ў грамадстве. В целом приняло участие 19 территориальных комитетов. Это более 80 работ, в том числе рисунки, фотографии, эссе и стихотворения собственного сочинения от ребят. Работы, безусловно, были очень креативные. Мы собирали экспертный совет, который оценивал данные работы. В этом экспертном совете приняли участие как и художники, так и филологи. Мама — эталон жаноцкасці і пяшчоты, клопату і разумення, любові і прыгажосці. Яна незаменная ў жыцці кожнага чалавека і робіць усё дзеля дабрабыту сваіх дзяцей, домашняга цяпла і сямейнага шчасця. Сейчас у нас мамы очень креативные, очень продвинутые. И действительно, они уже не просто сидят и воспитывают детей, они занимаются своим делом. Очень важно, что они вкладывают в своих детей души. И я считаю, что такие мероприятия, они должны быть чаще и больше. Потому что, когда мамы могут между собой общаться, получать поздравления от своих деток, я думаю, это самое лучшее счастье, которое может быть. Канцэртная праграма стала выдатным падарункам для галоўных гераінь свята. Мама, мама, ты одна, не предашь, не разлюбишь меня ты. Юлія Селюк, Діяна Мішук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».